Bonjour à tous, j'espère que vous allez bien.今日はですね、バンビー・スローンさんというインテリアデザイナー、フランコアメリカン、フランス人とアメリカ人のハーフの方だと思うんですけども、インテリアデザイナーの彼女のドキュメンタリーを使って、フランス語の聞き取り練習をしたいと思います。フランスにはこういったクリエイティブな人がたくさんいるんで私大好きなんですけれども、彼女もとっても面白い方です。それではまずは一度、通してフランス語を聞いてみてください。Alors vous êtes prêts? On y va! J'ai trouvé par hasard cette couronne. L'histoire, elle peut venir avant ou après un objet. Je peux trouver un objet et raconter une histoire, ou me raconter une histoire et chercher l'objet. Ses études aux Beaux-Arts à New York puis à Paris et 20 ans de travail dans la mode ont forgé son inspiration. Comme une styliste, à son bureau, elle dessine toujours ses projets à la main. Je ne travaille ni en 3D, ni en PowerPoint. Je travaille en effet avec un crayon à la plume, à l'aquarelle, au crayon de couleur, au feutre, à la colle, au découpage. Chaque lieu est le prétexte d'un nouveau scénario. Le derrière, par exemple, était un entrepôt de stockage de marchandises. Il devient avec Bambi Sloan un restaurant-appartement. Je vous présente mon deuxième chez moi. La chance quand on fait des chantiers comme celui-ci et comme d'autres, c'est que j'ai plein de chez moi. C'est l'antithèse d'un restaurant bourgeois. Tant pis si les gens sont mal assis. Il y a des hauteurs de chaises, de tables, etc. qui sont totalement atypiques. Ce sont des choses qui ne se font pas dans la restauration. Car tous les meubles ici ont été récupérés ou chinés. Une vraie maison où chaque endroit est habité. Ici le salon et en haut la chambre avec la salle de bain. J'ai trouvé par hasard cette couronne. L'histoire, elle peut venir avant ou après un objet. Je peux trouver un objet et raconter une histoire, ou me raconter une histoire et chercher l'objet. はい。ではまず最初の部分を、解説していきますね。J'ai trouvé par hasard cette couronne. Histoire, elle peut venir avant ou après un objet. はい、このように彼女は言ってますね。J'ai trouvé par hasard. はい、この par hasard っていうのは、たまたま偶然にという意味ですね。とってもよく使う、表現なので覚えてくださいね。par hasard。で、何を、偶然見つけたかというと、この、冠っていうわけですね。で、histoire, elle peut venir avant ou après un objet。はい、この history、これは、歴史とか、ストーリーとか物語っていう意味なんですけれども、ストーリーっていうのは、L っていうのはこのストーリーのことを受けてるんですね。女性名詞なので、これ L で受けます。Elle peut venir avant ou après un objet。はい、このストーリーっていうのは、オブジェ、ものの、最初に来ることもあるし、後に来ることもある。って彼女は言ってるんですね。Je peux trouver un objet et raconter une histoire, ou me raconter une histoire et chercher l'objet。はい。ここはどう言ってるかというと、私は、まず、ものを見つけることができる。ね。まず、ものを見つけて、それから、ストーリーを語ることができる。または、ouっていうのはまたはですね。me raconter une histoire et chercher l'objet。はい。ここの、主語がここ言ってないんですけども、おそらくはその場所でしょうね。le lieu。場所が、le lieu peut me raconter une histoire。場所がその私にストーリーを語って、その後に、chercher l'objet。ここも主語が抜けてるんですけども、je peux chercher l'objet って言えるでしょうね。で、それから、その場所がね、私にストーリーを語って、それから、それに合うものをね、私が探すこともできる。そういうふうに言ってあるというわけですね。はい。訳すと、私は偶然この冠を見つけたの。ストーリーは物の前に来ることも、後に来ることもできるわ。でまず物を見つけてからストーリーを語ることもできるし、ストーリーが語られてからそのものを探すこともできる。このように彼女は言っています。
Ses études aux Beaux-Arts à New York puis à Paris et 20 ans de travail dans la mode ont forgé son inspiration. Comme une styliste, à son bureau, elle dessine toujours ses projets à la main. Ses études aux Beaux-Arts à New York et à Paris et 20 ans de travail dans la mode ont forgé son inspiration. Comme une styliste à son bureau, elle dessine toujours ses projets à la main. はい。まず、ses études っていうのは、彼女の、勉強ですね。ses études aux Beaux-Arts、Beaux-Arts、美術学校、ニューヨークとパリの美術学校で彼女は、勉強したと。で、et 20 ans de travail dans la mode。これは、モードの世界で、彼女は20年働いたっていうことですね。このトラバイユっていうのは、仕事っていう意味で、一般的な、仕事という意味で使うときは、こういうふうに単数形で使いますよね。で、学んだ大学で勉強したことと、20年の仕事が、どうしたかっていうと、on forge。forge っていうのは、鍛え上げるとか、そういう作り上げるとかいう、意味の動詞なんですけれども、on forge son inspiration。インスピレーション、彼女のインスピレーションを、鍛え上げたっていうことですね。インスピレーションっていうのは、女性名詞なんですけれども、ここ、インスピレーション、これ、愛の母音で始まっているので、ここは、さインスピレーションではなくて、son inspirationになってますね。Comme une styliste à son bureau。はい、この、仕事場で、働くスタイリストのように、comme っていうのは何々のようにっていう意味ですね。Elle dessine toujours ses projets à la main。彼女はいつも、彼女のプロジェクトを、手で、デシネっていうのは描くっていう意味ですよね。手で描く。そういうふうに言ってます。ニューヨークとパリの美術学校で学び、20年間モード界で働いたことが彼女のインスピレーションを鍛え上げました。仕事場のスタイリストのように、彼女はいつもプロジェクトを手で描きます。Je ne travaille ni en 3D, ni en PowerPoint. Je travaille en effet avec un crayon à la plume, à l'aquarelle, au crayon de couleur, au feutre, à la colle, au découpage. Je ne travaille ni en 3D, ni en PowerPoint. Je travaille en effet avec un crayon, à la plume, à l'aquarelle, au crayon de couleur, au feutre ou à la colle ou découpage. これ、いろんな、文房具の名前が出てきますけれども、まず、大事なのがですね、この、何々に、何々に、何々ですね。これは、何々もしないし、何々もしないっていうときに、このまず、を使って、動詞で言った後に、何々に、何々というふうに言いますね。この場合はですね、je ne travaille ni en 3D ni en PowerPoint。私は 3D を使ったり、PowerPoint を使ったり、して、仕事をしないというわけですね。例えば、je ne bois ni café ni thé って言ったら、私は、コーヒーも紅茶も飲まないっていうふうになりますね。ですから、このなんとかに、なんとかに、なんとかっていう表現、なんとかもしないし、なんとかもしないって言いたいときに、このように使うので、よく覚えておいてください。Je travaille en effet。この en effet ってよく、これも使いますね。確かにっていう意味でね、よく会話で使うんですけども、多分、その前に、インタビューの時に、あなたは、バンビさんは全部、手で書くんですねとかいうふうに多分聞かれたんでしょうね。それに対して彼女が、en effet、確かにっていうふうにここで、答えてるわけです。で、je travaille en effet avec un crayon。で、クレヨンっていうのは、これは鉛筆って意味ですね。日本語でクレヨンって言うとクレヨン、パステルみたいなクレヨンだと思うかもしれないんですけども、フランス語でクレヨンって言うと鉛筆って意味になります。で、私は、鉛筆とか、アラプルームっていうのはペンですね。ペンとか、アラクアレル、これは水彩絵の具ですとか、
ou crayon de couleur。これは色鉛筆って意味ですね。ou feutre。feutreっていうのはフェルトペンのことですね。ou à la colle。la colleっていうのは、糊って意味ですね。ou découpage。découpageっていうのは、切り抜きっていうことですね。ですね。だから、à la plume、これ、何々でっていうときは、このように、あをつけますね。前置詞のあ。これで、ペンでとか、à l'aquarelle だと、水彩絵の具でというふうになりますね。あとはですね、会話なんで、その前にいちいち全部、前置詞つけてない部分もありますけども、このように、私は 3D も PowerPoint も使わないの。確かに私は鉛筆とかペンとか、水彩絵の具とか色鉛筆とかフェルトペン、糊、切り抜きなんかを使って仕事をします。こういうふうに彼女は言ってます。Chaque lieu est le prétexte d'un nouveau scénario. Le derrière, par exemple, était un entrepôt de stockage de marchandises. Il devient avec Bambi Sloan un restaurant-appartement. Alors, je vous présente mon deuxième chez moi. La chance quand on fait des chantiers comme celui-ci et comme d'autres, c'est que j'ai plein de chez moi. Chaque lieu est le prétexte d'un nouveau scénario. Le derrière, par exemple, était un entrepôt de stockage de marchandises. Il devient, avec Bambi Sloan, un restaurant-appartement. はい、このように言ってますね。chaque lieu、これはそれぞれの場所ですね。et le prétexte。prétexte っていうのは、言い訳とか口実っていう意味もあるんですけども、ここでは題材とかきっかけとかいう意味で使っていると思います。で、何の題材かっていうと、un nouveau scénario、新しいシナリオの、題材になるというわけですね。だから彼女にとってみれば、どんな場所でも、新しい場面を作る、新しいシナリオを作るためのきっかけになるというふうに言ってますね。le derrière、後ろっていう意味ですけれども、par exemple、これも、さっきのpar hasardと一緒でよく使いますよね。例えばっていう意味ですね。この後ろなんかも例えば、商品の在庫を置く倉庫でしたって言ってますね。てっていうのはこれは半過去ですね。だから昔は、この倉庫だったというわけですね。でも、il devient、il っていうのはこのen entrepôtのことですね。avec Bambi Sloan、Bambi Sloan さんの手にかかると、avec っていうのは何々とっていう意味ですけども、ここではバンビさんの手にかかるとっていう意味ですね。その倉庫がレストランアパートマン、レストランアパルトマンになってしまうというふうに言っています。で、彼女がどういうふうに言うかというと、Je présente mon deuxième chez moi. La chance quand on fait des chantiers comme celui-ci et comme l'autre, c'est que j'ai plein de chez moi. はい、このように言っています。で、まず、Je présente mon deuxième chez moi. はい。で、私の第二のchez moi。chez moiっていうのは普通は、私のお家とか私のところとかいう意味ですね。chez 誰々ってね。よくレストランの名前でもchez Pierre とかそういうふうな、名前のレストランがあるかと思うんですけれども、このように、じゃあ私の第二の、家を紹介しますねって言ってます。で、la chance quand on fait des chantiers comme celui-ci et comme l'autre. で、quand on fait des chantiers。これ、シャンチエっていうのは、工事っていう、工事現場とかそういう意味ですね。だから、comme celui-ci et comme l'autre、こことか、別な場所とかね、多分別な場所もこのインタビューの時に見せたんでしょうけれども、こことか、もう一つの場所とかみたいな、工事をしている時に、la chance、ラッキーなのはっていうのは、チャンスっていうのはそうですね、幸運とかいう意味ですけども、こういうとことかで工事をしててラッキーなのは、c'est que j'ai plein de chez moi、それは、私にはたくさんの、chez moi、うちが、あることですっていうふうに言ってますね。ここで、la chance, c'estくってこのね、この後に、文章を持ってくるときには、くを持ってきて、その後に、また主語、動詞というふうに、文章を
つなげますね。例えば、この後ろにも名詞がね、直接来る場合は、くはいらないですけどね。もしこの後に、正の後に文章が来る場合には、このように、く、せく、なんたらなんたらというふうに、くをつけて、文章を後ろにつなげます。で、訳してみると、すべての場所が新しいシナリオの題材になります。例えば、この裏は商品の在庫を置く倉庫でした。でも、バンビ・スローンさんの手にかかれば、それがレストランアパルトマンになります。私の第2の家を紹介しますね。ここや別の場所のように工事をしていることでラッキーなのは、たくさんの私ん家ができることです。こういうふうに彼女は言ってますね。C'est l'antithèse d'un restaurant bourgeois. Tant pis si les gens sont mal assis. Il y a des hauteurs de chaises, de tables, etc. qui sont totalement atypiques. Ce sont des choses qui ne se font pas dans la restauration. Car tous les meubles ici ont été récupérés ou chinés. Une vraie maison où chaque endroit est habité. Ici le salon et en haut la chambre avec la salle de bain. C'est l'antithèse d'un restaurant bourgeois. Tant pis si les gens sont mal assis. Il y a des hauteurs de chaises et de tables et tout ça complètement atypique. Ce sont des choses qui ne se font pas dans la restauration. はい、このように言ってますね。c'est l'antithèse. L'antithèse っていうのは、アンチテーゼ、正反対ってことですね。何の正反対かっていうと、レストランボurgeois、ね、レストラン、ブルジョワレストラン、シックなレストランですね。の、ここは反対なんだ。正反対の場所なんだって言ってますね。単品ってこれすごくよく使うんで覚えておいてほしいんですけど、しょうがないわね、残念ね、なんかあって、しょうがないかっていうときこういうふうによく単品って言いますよね。で、何が単品なのか。si les gens sont mal assis。はい。もし人々が、mal assis。これ、assisっていうのは座ったっていう形容詞なんですけれども、ですから、ここに mal、悪いっていうのがついているので、悪く座ったっていう意味になりますね。なので、もしみんなの座り心地が悪かっても、しょうがないわっていう意味ですね。で、il y a des auteurs de chaises et de tables、ここをちょっと聞き取れないんですけど、多分、tout ça というふうな感じで言ってると思うんですけれども、complètement atypique、ですね、椅子やテーブルの高さが、全く、普通でない、アティピックっていうのは、ティピックの反対ですね。全然普通じゃない高さの、椅子とか、机がここにはある。で、ce sont des choses qui ne se font pas dans la restauration。はい。ce sont des choses、これらのものっていうのは、ils ne se font pas。このse fontっていうのは、これは、fontっていうのは faire ですよね。で、se faire っていうのは、ただの faire だったら作るとかいう意味ですけれども、ここに su がつきますと、作られるとか、行われるとか、なされるっていう意味になるんですね。なので、dans la restauration、普通の、レストランでは、こういうことは行われないっていうふうに彼女は言ってますね。これはブルジョアレストランの、アンチテーゼ、正反対です。みんなの座り心地が悪くってもしょうがない。普通でない椅子やテーブルの高さとかがあるんです。通常のレストランではありえないことですね。こういうふうに彼女は言ってます。Car tous les meubles ici ont été récupérés ou chinés. Une vraie maison où chaque endroit est habité. Ici le salon et en haut la chambre avec la salle de bain. Car tous les meubles ici ont été récupérés ou chinés. Une vraie maison où chaque endroit est habité. Ici le salon et en haut la chambre avec la salle de bain. はい。car っていうのはなぜならって意味ですね。tous les meubles ici、ここにあるすべての家具は ont été récupérés ou chinés。はい。この récupérer っていうのは、回復するとか、そうですね。どっかで拾ってくるとか、回復するとか、そういう意味ですね。で、ここ、受け身で使われているので、拾ってこられたとかいう意味になりますね。で、このシネっていうのはですね、この動詞は、古物を漁るとか、
そういう意味になりますね。だから飲みの市とかに行ってなんか面白いものないかなっていうふうに見て回ることをシネというふうに言いますね。j'adore ciné って言ったら、私すごい飲みの市って物探すの大好きなのというような意味になります。で、ここにあるすべての家具は、拾ってきたり、古物屋で見つけてきたものばかりだからです。で、une vraie maison où chaque endroit est habité。はい。本当の家ですね。この後に、関係代名詞のうが来てますね。これ、前が場所なので、関係代名詞はきではなくて、うが来てます。で、どんな家かっていうと、chaque endroit est habité。それぞれの場所に人が住んでいる、本当の家なのです。というふうに言ってますね。ici, le salon。ここは、今で、サロンで、en haut, la chambre。この上は、寝室で、avec la salle de bain なので、バスルームがついた、寝室になっていますということです。なぜなら、ここにあるすべての家具は拾ってきたか古物屋で見つけてきたものばかりだからです。すべての場所に人が住んでいる本当の家なのです。ここは今、上はバスルーム付きの寝室です。はい。それではもう一度最初から通して聞いてみてください。J'ai trouvé par hasard cette couronne. L'histoire, elle peut venir avant ou après un objet. Je peux trouver un objet et raconter une histoire, ou me raconter une histoire et chercher l'objet. Ses études aux Beaux-Arts à New York puis à Paris et 20 ans de travail dans la mode ont forgé son inspiration. Comme une styliste, à son bureau, elle dessine toujours ses projets à la main. Je ne travaille ni en 3D, ni en PowerPoint. Je travaille en effet avec un crayon à la plume, à l'aquarelle, au crayon de couleur, au feutre, à la colle, au découpage. Chaque lieu est le prétexte d'un nouveau scénario. Le derrière, par exemple, était un entrepôt de stockage de marchandises. Il devient avec Bambi Sloan un restaurant-appartement. Je vous présente mon deuxième chez moi. La chance quand on fait des chantiers comme celui-ci et comme d'autres, c'est que j'ai plein de chez moi. C'est l'antithèse d'un restaurant bourgeois. Tant pis si les gens sont mal assis. Il y a des hauteurs de chaises, de tables, etc. qui sont totalement atypiques. Ce sont des choses qui ne se font pas dans la restauration. Car tous les meubles ici ont été récupérés ou chinés. Une vraie maison où chaque endroit est habité. Ici le salon et en haut la chambre avec la salle de bain. はい、いかがでしたか？ 2 回目はきっと1回目よりもよく聞き取れたのではないでしょうか。ぜひ役立ちそうな単語や言い回しをチェックして実際の会話でも、どんどん使ってみてくださいね。それでは、merci beaucoup et à la prochaine fois!